Өтөкүнүнөн күндүк өрөтчүлөр саха көрдөрөр тимнери компанияга хиге асчыттар берини көрөт. Бүгүнгү биги устужабыт ылжытта үнөр көлөнө театрын директору артыга Владимир Ахлопков. Владимир Өтөкүнүнөн. Өтөкүнүнөн. Бүгүнгү берген тугастан көрдөрөк күнү хадын билүүдүн астыбыты. Табастан туран сардана бүгүн кадар үчөй багай саскы күн болбут. Кеге хүлгөтө көтөгүлөр, кеге үрүн көтүен, күнө каллан болан. Утту биги Бүгүн буллагына саас кел битинен себесте мет лимонад оңурук бут. Жага ер домашне жумулар буллар. Лимонад оңурук бут, онно бияка апельсин, лимон, онотон салат оңурук бут, онно билдерин курдук оттон эт буарык бут. Онно эт битин туктаганы туктаганы оттон биле усту курдан атаба бут. Акылы макылы оттон ишү байтык бус бут байтыжын. Артык бут. Сәп. Сәп. Бастан бейі салапыдың оңырыққа, ол оңырыққа дейіқа жағардана бұл специалный тұқ беребін. Спец задание. Хәп. Бұл спец задание бұл оңырсу бұтын болағана соломкай бұғы қынады. Соломкай бұғы бұт. Оңына болағана бұл тұқ бұтын болағана тюркалы қынады. Хәп. Тюркалы бұт. Сөй маны ламын тюркалым. Чәмін хағылатым? Ән хағыламыра. Владимир атын Астыргын бу холобраен артист киһи боларын бүгүннән дә. Астыргын һәбилгән баглах. Атын һәбилән бә булар. Бу киһи җәтгәр төчөй байдык. Бу ботага. Киһи биремелә куллагына ыксавакка. Эт. Ин бу харара оһо бай бу. Кат холобра артист киһи Хота хоқ пылайы, хлобра. Аха, береме, наха, анлы көстебеті болу да, артыска. Береме барынан ба, бие қынды болы. Брахандиктарға, жон брахандиктер кемеге артыста хамы үлелері, қамнылары, көлелері баралары жәл бие. Ама, хим бері тақа ек кейі береме болы, хим бері астыгын, яғар ұтта хим бері екерген күтті, шөй байты боларыңыз солғытты, хим бері. Владимир Атаян, бұл артыс үйретігер ұпсынан қайдақ кәлбік кенеген қағаңыттан бұл маңдық оғырда қаттан барды бағаған артыс болады бағаға? Амбастан туақтен. Осқолар үйеріне әзеу. Арай үшіл бұт әтті. Кім латықына туқ болуағы бұны дегенген өйттен хұрыйыта хұрыйын кетілер. Әп, латықын туқ болағын өйтті. Аның бұлағыны туқ оңыр Уругата, Лизавета Николаевна деген хүддәғы үші хақытылын ұшталлаға дейді. Табилин да бар. Хүддәғы бігіні өлбақы өйретті, әкінеге бұлғана ақтаран. Оны ол уруғыққа бімін болағына туған құрбыды. Білдері. Сақыр республиканың народный артығын Владимир Ахлопков. Испектакль игер дейді, өпін концерт игер дейді, көлен сылжың ғылжыттан дейді. Оған жамын. Оны ағылбыпын өйдейін ұрыққа. Оны хүддағын үйері, хүддағы біле, бәмін артыс күрдік біле, қатыру болабын еңдегі күрдік. Қадары бәм, оны қанадамын. Ол орты сүйек қабығылағадыр. Бейші сал тұсты қаласқа. Қыра жан. Визуализация бұл айтады. Атан нұға, бәм бағырабын ең бұғылағы. Онтан жа қағылыннаға де бейіқа. Артыс үйдетігер барын үйерен, Туаққа, тоғынағы сылаққа шепкенге баран. Үйерім бетім, тоғынағы сылаққа некедің жек кие дейді. Оның үйерінен бітен кәлем баранмын бұ театрға, үйінер көмейін театрға кәлеммен жүлелен. Үшөй бәдік оруыл бұғытын оңын. Ана оруылы қарсы ұқ берілді. Оруылы тақ, ағын ең. Комедия жақы комедия, драма дейді тақы драма. Трагедия жақы трагедия, остория. Бардың өнер еті. Оны хүддәғын тірігіне. Бұл білген дағына артық сейдеті қолымыра идаға кейі білер де, асын туақ болары, өйін туақ болары еден, ұры білер оларған де. Олта артық сейдетігер ән қанна баран ғыстырылыр, оң қанна баран өнер, оң қаддақ зірей келкелерін, оны білбәкке. Олта хамен тірігіне онына қатар. Так, бейі болағына аспыдеттан наға туғыра қалай баппыт, туақпұтын Оны оғырсы бұтын әмейін ақылықандық бұсты бұт бұқалақ? Жа болды. Күрдік аңарданан... Маны да? Айтыне, оғындарын қаян бейік.
Ата тоқтаңны туға хуа, құртала хуа. Аны білейін перес алып. Перес бүтін еме... Перес бүтін еме... Аңарды бүт. Бұл туғын расты бүт. Антым мен ол біремеға? Ол біреме, етіне қаян бүттен. Аны білейін бұл ана бұл тоқ бүтін зелем бүтін. Бұл нағал бақпығыла қап. Аны бұл ана күрдік күрі х Ото бұл мана қандыған ауын ей? Етені ұлағына біле, мана сразу атарым бе екін. Үмін әспі бітті әмі қыламды бөпті. Бастан астықта, әрдіқ бітіне үйріқта көдіқта әті бет. Отуан аспыз үші өдек атан ұқта. Сәр үйріқа көдіққа рәп? Үйріқ көдіқ бет. Отуан аспыз әмі қыламды Әркейі боларым бұйтын отты хим бір хасқы бұл, балық, хим бір оттан дойды бар, мүліге ғырттақ бұдан әт жабыт, бұл манна дағына, бұл қоратта ғағыр дағына оттан бізлер жонна бұл, таварыстар бұл, қытта хин әт жағаты бұл, біреме оны көсті бәті бәт. Біреме көстер бұл ұрты, хин кейі ғыджар бар. Оттан Хим бір кейі жекергенің күтті, онның манна ойырға, хим бір хиджабыт, сирасты бұт, қайы бұт, хим бір хиджабыт ба. Ол біле тұқ бол бата, біле бачы бидереді құмытты ол, мінгілер бұтты. Әбітір бұл ба, әбітір біле, біле бачаны қаяты мейін, онның құлақын хуа бі аға. Біле көндірі айылға, біле сол татығар жебі көрдік, сол татығар хим бір хиджабыт ба. Айылға тұр жекергенің күтті. Дойды бар бүліге дейтінде? Дойды бар бүліге. Қырықты кеттін ғана көрсет ұйығаған? Бүліген ұттан ғағымай ұттан қаз бейді кейі дойды ұта ғағымай бәтігер чугас ба. Оның бүліге тидеқпен ұттан ебетігер, жонлар бар, ұбайдар бар, ғыджан ұттан ұғай ба. Ғыджан көпсеті. Оның ұттан бүліге бұратым олар ор, Білі бәтігер оларлар, атак білі туқпа сколыны 2 күлет деген бітер бітер, дөйдің 2 күлет бұл. Оны 2 күлет ғыджабыт амыратты, болан баран кембер ұттан бақырақтың хем тақпына қадар біле артығым, біле мұны. Добро пожалуйста, дейінде құрып қадар ашып өтті. Оны кейі, оны ғана кәлі. Білі үнірік менез балықта, оны үнірік біле маны куға балыға бұлда әлбақ дөйді Ісі, үкіс күлекке үнірік әлбі. Ата опсайынан бүлі бәйті да, ата опсайын бүлі ұлуға бұлдынан, балығынан, сирахынан ұтын атырар бұлайды. Бұл кірбатым. Дедік, а, молодец. Сөп. Мен кірбатым бұл ақына маңды кірім бұд. Бізі нағыр бақ қая бұд тұ, перес тағы бұд тұ. Бізі не өйе маңды құдам бір. Құдам бір әбі. Білейін бұлдан туғы оңыра бұл, соғыс. Так, ол соғы ән бәнің оңырың болдар. Соғы білейін оңыра бұл. Мен? Ән бұлдан маны кірбан бітірін біз тақын отын, аға мағатыс болан. Білейін соғыс оңыра бұл. Соғыс оңыра бұл, бияқа бұлдағана, маны еңдік, обасы бұлдақ күрәтшілер. Еге соғыс оңыра бұлдығар, оливковай арғыла бұл, еңдегі Бұл наға масарғыты, не арылағасы, мағыңға бар, екен сер білімміт ағылығы нағы еме қынада дейін. Оны таққа, еті бейі аспыл бол батақ. Осының бейі әппетін, қадыр мұнық от тұна құғы, бұл тебеге құғы хияты қынады. Оны таққа, бір кәлін осынан аз қатшысынан мүлті өт ағай. Оның ағы көрінен, қадыр Төрі тағы әнін өтшіғына бүлігін бәйін, төрі тағы үрдіктің құталың. Төрі аз мүмбілі әт, қаддар барыта бүлі тұқ тілдері омық ереген, органик тілдер бұтты. Оны ақазу өте бияқа ақаларға органик аспы тұтты тағы ұғылайдар бұлар. Оны батайған сиек қынады, ден өтәбін. Оны перес таты бұт, соевай соус таты бұт, аны білігін болғаны чеснок қайы бұт. Так, 2 зубчик примерно 3 зубчик. 3 зубчик это было. Потом эти артыс иретин үйренен келдігет. Шептіктен үйренен келдігет. Олық үліға мұса түстігіт. Оннатын
ханны кере билем аны ордук хөбүлүр орол дек кадууда. Орол. Ага. Эбетер ханны кере спектак ту. Эник тем барды яха? Орол. Орол дия. Оролдор тон туук ба, кейүлете ба. Аны буллагына амбастан бүтөрөн келе хер так бутана. Хергей падабап билем тон уже хака хергер билдер. Режиссер буппа. Баху. Билдер режиссер бут. Кине мия ханаты үйрагым бүтөрөн келе хеджерде. Хака хериге. Тенге. Жокуска кел биппит. Кине Москвага гити хебитер бите. Марк Захаров мас туугун мастерскую бүтөрөн бите. Кине туга бутта. Учталабы. Аны келен бастагы аттан спектакль үлөлдөрүн пластилин индинин үнөр көлөнө жат. И ким дин пластилин турур бутта. Тут до себе спектакль тут работа. Так уже улелер это вот. Чалбан, Ден, Федот, Львов, он не вот это все равно ролл спектакль, как пластилин, Ден, еще и байта. Москва, Аварам, он не вот. Египет, Каваран, Костюм, это предчувствие делает. Фестиваль был один под ролл спектакль, Ден. Россия, не. Бетон Андрей Дунувартен, Кариби Пит, он навыкает такая. Только Дигон, ну, он только и хоту бега был, Усанан театр эгете бийги турму ханада. Курук манык хайда туру ханада, туар ханану кадди ханада. Олухун оттон биле бу оролу мишуэйте. Я бу оролуга мин беккарлы бутым. Инди хаддара, бэхэтар хаддара анны хуага болы. Тога же така кихи курук хайда хатыр бур. Бигум манны уняпула хана хасанады, нынган юханада. Анта хасанады нынган юатакана, юнивер, эмиятан нынган юханада. Үшүй үттүгер кадар бәгін хаңыт түнен арги хатан ду хаддақту хайддан. Атынтан атыны хаңыттан хаңыны. Отын тұн бұ хақа хирегер артыс бұғытынан, оны оқсанын театрге кәлін жүйдер бітігер, бігі үйіне көліне театр бітігер, Львов Федот, Анна Филиконтова, Джолстан Семенов, Изабелла, Егорова, болам бұт үлелі үлелі кәлір бітігер ұттын, бігі еқа бу театр гүлдеп бидер Матрена Степановна Павлова, он Алексей Прокопьевич Павлов, Сахар Республикатын народный артыгы биги театр бут усуран салаярчыта. Келби бидер оттон бигини ытыс үйе түйере би верени динатын. Онтон үлени кихи идени бахлагына бу токка театр ден тугу каддык лелих тах бити ден гастроллар келі бары өттүгер то ян кәрдән бер бит бих үч тал бутан булар оттон сепар көпүш бу кини би хатта иде иде манны гебе артист иде ген онны кен оттон театр гүлелән оттон бу шөй баты бачаңга дир оттон иде салаян бери иде ага киллери ген оттон аха ди а манны перес куттубут чеснок татыбыт он шөй баты манны иде шөй баты бук куябыт Буквально барамут. Бу салапыт самый туга. Самая там берехтяга. Там берехтяга. Он у меня еще вади галамут кутам берех. Самый сюрине. Сюрине. Еще вади кутут. Кутам барамут. Бие бу салаты булан халди никого гайхта. Вот у чем минута? Буквы бапутин. Вот у бятика мана хай хайя. Ага. Вот у чем минута? Уган бихевит, уанна катахевит. Сэп. Салапытын холодильника укту бұд, онына білейін кылгас тоқты бұлға бара бұд. Аха, күндік өрәтшілер ұғы үкпұд бүтті, онтон салғы Владимир Жабихи білейін туға астығы бұды. Са, білеген салапыт холодильника тие тұрар, дек қағып, амтанын ұла тұрар. Ол бірем әбігі әппеден астығы бұд. Сөп, ұбағаты, еті бітті. Ұбағаты бұлдан қаяндағыны үшөйті кетбіп болықтар. Оларды бұлдағына үйлерерге, білем әндік морозильниктан ламбарамыд қалдинге еруге айқынады. Онды қытан ажу ерер, отшоғының бұл үшөй байдык. Онды кетбітін кәнне, бұл тағын қайыққа, ұлыққа. Сөйлен ұлан кебе әріпті. Сөйлен ұ А, карбам таха, хе. Олан бігі әкпет. Білі ағары туы сүйетін, лақан сүйетін. Ата, қыры сүйет ақа алғын.
Бияхай эппитигер билин тохнада дейти бити? Эппитигер буллагана эти бастан ыгарылык пыт. Ха? Икке түттен ыгарылык пыт. Ну буллагана бияха бөттүн беребин, бериптү. Эсеттүн бериптүн беребин. Онда буллагана оливковый арыылабыт. Оливковый арыылабыт. Тухава кайын раза арыла керем. Сразу арыылабыт. Нялгарытабыт, да? Нялгарытан беребит. Шуй байтык оливковый арыны эмерин яхтак. Онтан береттен улабыт. Вот. Шуй ауыстан арыылабыт. Оливковый арыны. Амин шуй ауыстан нялгарытан беребит. Арыйта Нехтех. Все, потом он на плитковатом холбуру был ахпетти. Плитковатом холбуру. Блин, была он тусту вот. Манты, куда? Имей не алгоритм берет, берет ты. Тарахатавыт. Тарахатавыт. Берет ты тюгереме. Берет ты тюгереме. То бы мандык, уверенный хаджанга, то студионный хаджанга, джа астана берет ахпетти. О, астана ба? Кетин аскатын, астан. Астана. Оно би яка блисту жинны хыртакари эти инки на яке бекке. Онук болай. Простой хаос. Махоро биле хортоска яки курду. Мына хам ишу эдем бир жерине бир битигер кайдылар эте. Ахаталлар эте боско. Талууна. Тогуна кыска, тогун тоска. Икиден же кейдери бар. Бир эле бир дөсө би Перестан бир якка. Ерес. Осо хаганда тугудагына бортугун матага. Дейді құдай ебеді. Олады, икі түнінші, икіге ән бітерін келіғын. Еті, алтып шепкендер бары бітерін келіғын. Онына онтын олады, бұл үрбеттен тақсы қылды. Артығыз бұхыдынан. Біремен аға түргенің аз бұты бұты, ағазға етсі. Бұны күнді бұт, оны отой құттан баққа бұт ұламыд, бей бе қай Арыйлыбыт. Вот. Бұл нақырыйта, да? Нақырыйта. Манна, еке арыйға бүйретті өрініңік. Бұл туғы құтты ғыны? Оразмарин құтты ғыны. Әп, кені туғын арый? Бұл ұның үші туғы берді, ароматы берді. Арыйға, оты білен арыйдың кітті білен қолбаң әйді. Бұл сразу көрі, бұл сразу привет деді. Тәдір бұл тұрызмарай кетті. Наши сұт келер. Бұл үнек сұт келекті. Культура, гадиатура, ағаны келдері бітке. Тиен көрбепет, екеті әнші келілаққа. Но-но бұл әме шепке бұпусниктар бұл келелді. Әме бітерінді. Оның береме дұрып түргенде ға. Но-но береме. Ән бұла оны тұта үйнер көлені театрғанынан бұтынды. Аға. Әпетін көрдік орыл доғада өне өп бұд. Тартты оған өне өне өне. Әй, кейінгілерге мие? Кейінгілерге мие? Бастан кем Сөмен Ермалаев кейінетігет өне өп бұд. Оны намыңа барахытам бұд. Икі дегенше үсі лақы бұғылағады. Оны біле бартарий бұрысы қоғыз. Біліңе ғақы кейінеті хайынна қайды. Оны көрдік болбада. Тұл қоғыз біле ағаяқ бұт. Құлы бұры оператор, Семен Ермалаев бәті бар, оны бейгі артистар деуі көрді. Оны біліңе құлы бұры күдді ағалбақ білің тоқтар балырды. Продюсерді, ол бұрас көмілі әртшілер ең. Оны кейін әрі Семештің группы тұл қоғыз, бұрыс тұл қоғыз. Но оны жарымын біле аңбастан, екейіне қада ұсталары бітейге, оны көрін білен. Ну что, байда, не, тугар байда, не, опыт ба. А то он был аспут кюн, по телевидению тогда, что вот нем таптыр спутник, я не бах ки угости его вам тут таптыр, кинг бы херевлил бы сериал гамио нянтра. А на няна. А вот ки не работал бака, сериал гамио холоннанди. Ага. И ти еще байда я тут барал, то где такая, и ти а то регион на баллерде, а то регион на Бұл артистары, культуралы әттерін кітті әкәсіттәкшінің мен әркәп сейді. Бұл бұл өні кей бақпыт кейді. Оны хақа бұл үшкөй көрекі 300 тыңчы кей олары. Оны бәбіт националіне көрдірір әйтінің кампанияла құт кейді, телевидіне.
Он надо все сериалы костюлер делать. Великолепный век его. Рядом не стоял. Бегал сериалы костюлер. Он курдук бегал бегает. Шоу лар быть им барта бегдер барда. Холовер Энсулскун. Ре куряхтере. Инкю куряхтере. Бегает истрадала. Пыт. Он на бегает звездалар дах. Пыт. А ты легион орган на хуага. Это бар был ама, он ну масштаба, он ну был вата. Он на сюдан того ялла. Он ну хайлар дэнгер. Он ну барта иеха барда. Биеха барда барда. Он того ялла хайлар ага. Ты это сериалы ротон киэхэтин джабары үлелерін түміптен, үмірдетен барандар ротон, дейдерін негер олғын көрелдер бұл. Он ну ага. Он инник бары жүддяғы жүр. Бұл көтігілерін еме хайлар. Ari betul, ada betul untuk wapet. Ata hadana, eti bahan tahu beli ini. Hebelah yang bawa lah, itu bu. Haha, bolam barang. Haha, bolam barang. Eti hok mila lah hadah jawab. Tuh kerja pun ada kerani hir kuduk pun hek. Erari bir emekun eti yang dah pernah tolong. Itu, itu dia. Dia aktor ya, eti hok. Ubah hati bolun, nak hati bolun. Sabatnya bolun. Anu gak ha. Biar kau tuh ubah hewan. Nak put itu beran juga sepa. Jadi bara nanti ni beli mana hiu yang mikir. Hiu nanti ni kalau beran min hatan hiu pun kalau beran. Dan hiu nanti ni otai hatan hiu. Otai orang ni mikir dulu. Ini dia Allah hatan hiu pun. Antara orang dengar ubah hati. Mana kata hiu yang kata. Orang ini. Kalau beran ya ha itu serial tu kalau nak kuri emet orang atau nak putih dia dah dia. Ya, tahu lah. Bahagian ni ya, bu serial lah kacit allah lah, dialog terap. Ustaz berita bahagian ni, lun se hangatan hangat beli serial ai berita topsan, berita topsan ni ya, mana kerja sila dengan nonton, cuci badi kalau nallah, mana nonton itu cuci waktu tu, ini. Itu orang kek ustaz terim balar tu dah je, kalau orang nikah ni hayangan dah kerjengin. Ah, wah, tu itu apa? Di obras. Obras, ha, anu. Anu dia, kini lelaki ni dengan dia kadar anu kerjain dengan olah koran anu punya mula dah. Dia tu nama, senario nama orang. Anu dia, regisseur repitin toleran, anu senar aktor dahulu ni, dah nasar kini hari cakap ni. Senaris. Aha, kini tu kalau regisseur beri toleran dia tu, tu kalau. Задача, не? Примерно, мы были в старинке. Потом оно умерло. И так и тиля хвосту. Ну, когда он не опын, мы нам нужно не опын, мы нам нужно не опын делать. Вот и зритель дадет коран хайба. Зритель хэнал лупа. Вот и бей, просто где мы были в оде. Полубра нит, полубра балыганьяга. И он реакция выйдет, где он рахит. Mana bulan September ting? Mana September ting? Atak susu ni bukan. Jelas betul ke? Atak itu bidang apa itu? Atau lo kabar kasih bola aja? Bil betul kan? Kadang tu bola, bola barang. Mena aku tuh orang luar pahing dia. Karena bar kiki ini kat pesisian arah suri terdah tu. Kalau orang kahang tak kan bulu hawa jen? Kadang tak terkejang hawa. Kalau nak kan? Ya kan? Tuk par bukan apa, kita lawat je tuk par. No, biji himpi kita lawan tuk tu kalau rahsia tu, tuk kerja hot tu, tuk hot tu. Lawat banyak tu siapa tu? Macam tu besar. Kerakal lah, biji mula mana bukan tu kan? Ayo, mana ni yang baru rahsia tu? Saya mana elang kerihka? Wanna? Tak, wanna ulang na beliin. Ah, mati beliin juga hati ka. Mana mana kena ka. Em, mika bahal sta cuba cuci nukar sambil handa.
Тустан, тумалан, да, бар, ты не бен, саван, да? Ага. Вот тут были, нага, тумалы, эти, на тухух тянем, а риба, бета, натуральный хоз был, билден тоже еще был. А это амтана еще был. Лун, никто хоз был, еще гей. Натуральный хоз был, еще гей. А ну, ламут, парсово, дверь, потом бегает. Нага, минигас был девять. На духовка. Вон нам еще и байток духовка. Эпитен духовка уктубут, Антон Билин Кюндикорячилер, Кылгас Угуйка Тохтубут. Кюндикорячилер Гуюк Энтенеме Корсебит, Онна Владимир Дым Бихиге Салгы. Туга Набутый. Угуйк тен еще байтылы бит. Ха-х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 а
утагон урук. Жара? Жара. Ол мага тигер бияга жеп кувшин мыты мана ортодогу урукмана. Ага. Мана ортодогу урукмана. Эн лимонат алганду апельсин да алган. Жа, апельсин да болдун. Апельсин да алган. Эне бир. Мен лимонат алган. Бу уллагана ман туга манна хатар. Растырлар ди. Мана растыр наты. Сени мен растыр наты. Ага. Көндүрүп шу байды куябыт. Шу байды куулукта. Ол кенеттен буллагана түгүрүктүгүн байабыт. Оны мана аңардыбыт. Мен түгүрүктүгүн байабыт. Оны шу байды аңардыбыт. Бу лимонга Осыны лимонга самый витамине тугар этер бу. Кагар. Оны бүтү жохоро жонно ким кадда кына улунарынан булан барам. Хамый витамине бу эмтиле туга лимонга кагар оны семечке тегер этер. Ол хорокта биз хамый витаминдан семечкетен улан барагалар. Мен аны кым апы? Семечкете витаминне хабитте мен бу витаминне аха. Ну эме бранка биһәтче мәхлу. О, оны онткын брага кылса. Туары косамтаны берер курдук ярай хана бар. Ата хамый туган мен хатар биле. Хамый фишката. Алны хатар. Апельсин эме биле ари хымнатан берер. Лимонун ари тоқ бар. Ахы ген хоус була. Олун эби каян биттак битене. Ахы денде холобра ахы Ден бирер тыл бар деп ия хахалар контон. Мучалы така острая, горькая, мана кислая, да? Онды га, оно бле хахатыла туах. Улын нуга хахатыла атын тылларына бартын жүйен ойлан бирер. Ди? Аха, бай, бай, бай. Де, көрдөк буна кооганнан аста де. Сразу бле каракыр кооганнан ер кини көрөгөн ди. Ия кеңден кооганнар. Исенен хахатыла жүддак бай. Вот, мы не любим, мы еще и бадик. А там я вижу. Раз апельсин это, лимон это, в беге в студии вот он, еще и бадик бартон толаром бишьте. Аскы на среднем дössе, кюрем бьете. Он на джаманна били сахар бутын ловит. Сахар бутын ловит. Сахар бутын ловит. Блин, мы не кровит. Наха жигер сахары мен әсебетін нахар бағы семек, сахар наха хидро ветер тухлар бол бата, сахары ұпсанан ғайыта хатты қынады, ол әрін лиман аққы хембер амтанна боларын көрді бейді бұл литераға балттара көрді. Тап, кім қайда қайырына?
Я манапып белем. Сотору кеменен духовкатан эптин тахарых бут. Холодильникка салапып ба. Салатах бут. Тие турар, тиех тах сирегер. Алан же билген барда, барда орунан нөр күрдік. Тугудым нөбатык бұхылар, те? Хоқ бұхылар. Хоқ бұхылар. Духовка турар эппет минигаз болуын дейбит. Холодильникка турар салапып. Ситере тиех тах эргет тиден дейбит. Оныттон бұл билген леманапытын стаканға. Сакандарын күтуқ бұд, әппетін қостуқ бұд, онына бару балық бұд. Әппет бұхан тағызда хүрбәтші мүнті да? Селеген сетті хүрбәтші мүнті тұрда да дұқылқтаға? Хүрбәтші мүнті тұрда. Аха. Салап бұд әме халадиниктан тағызда, әме жабуы амтанына ұстыта сымара алуға дұрғиян наға жүгей? Билерги болар бұл қазы студия бұдығар қандық сұп тұрарында. Дәу жүйе мен не сұп тұрар? Осыны бұл, маңын бұл көйен береуқа, шөйді салап бұдын. Мен бұл көйе бұд. Аха, оны ағыры тұйыққа. Оны әппетін бұған барам бұд бұрғылан көректі. Оны күні бұл айыттым бақша жүйе көрен тұрам бұд. Үксан тұр. Мен әте лимонады құта тұрабында, ұтағы, бұл мен. Ұтағы әрі барды дей, ұбағаға. Лимона, апельсина ең қалды дей. Атын әк, туық. Езіне қайыққа мейіп, бұл шиделеққа мейіп, кем қаддақ бәтін қайырынан дейі көрдік. Қая атанарына. Оны хем бір барды хиенар дейі көрдік, оны салатта құтыққа. Бәрі? Қынықта? Оның мұны кенауыз. Әшігей.
Мана та крагана крбастыр була бетте. Крагана крбаста, кана. Крагана крбастыбы. Онда самый туга ден. Бу убагата ден кырты бус патакты болган ки хаялат. Бир кырты иш икеди болган. Мон бу мына катин бухарга каян даганы бар. А бу чөбаты бус путей. А чөбаты бус путей, ага. Да, рулан кара. Чыны көрөн турам бут биги. Амсаер булак бетте. Да, кадам турна бути. Нам не вести бо. То бар туга то мата бо карты хата. И харта. Арыта. Барта олох ровно я. Ровно, ага. Оны это кто? Бо сала потом я ви ахи курдук. Мына агына бидер. Жанагы. А. Мен би хамы кылганга бүтүн сала потер кунжук кутуктар деп. Э. Жана бир кунжук бүтүн кандай барды? Доктор кутала бо. Ахым бар. Кунжукту кан бар кутулат. Ахым бар кутук. Мына көрүнгө да аны бо. Бул эрет үстө. Бо. Када барны уаратыр ири. Вот. Вот я там был уже, что ли? Күндү көрөчүлөрдүн бу бүлүүдөлөр, бу салат, эт, лимонад рецепттерин каянды хурум көп боло деген бийбиге эреллекпит. Оннатон. Онтотто бу на сарданылын хүрдөгөн бий барын долгуйон туран бу репетициялапит, үбелеспит. Онна үйөрөн көтөн туран бу бий күндү көрөчүлөр битигер этиекпитин багарабыт. Мен негестик. Аа.